Hidup tidak semudah kata-kata Mary Riana. Ya iyalah, Mary Riana aja juga gak pernah bilang bahwa hidup itu mudah. Bahkan saya selalu bilang, hidup itu tidak mudah. Makanya butuh ketangguhan, kesabaran, keikhlasan, kegigihan. Butuh semangat, butuh perjuangan, bukan hanya sekedar omongan. Life is not as simple as Mariana said. Yes, Mariana has never said that life is easy. Even I'm saying life is not easy, so it takes toughness, patience, willingness, persistence, fighting spirit, and not just talk. Butuh proses, bukan banyak protes. Butuh action, bukan hanya sekedar nulis caption. Dan biasanya selalu ada dua tipe orang. Ada yang begitu melihat dan mendengar sesuatu yang positif, langsung tergerak untuk beraksi. It's a process, not much protest. It requires action, not just write caption. There are always two types of people who see and hear something positive, immediately move to action. Tapi ada juga yang begitu melihat dan mendengar, bukannya jadi inspirasi, malah sibuk komentar sana-sini. While others see and hear it instead inspired, they are giving comments. Contohnya, seorang pengangguran setelah inspirasi jadi sadar. Akhirnya bergerak gigih lamar pekerjaan. Ditolak pasti, tapi usaha lagi. Ditolak lagi, usaha lagi. Ditolak lagi, ubah strategi. Belum bisa, terus gigih cari cara. Sampai akhirnya dia berhasil dapat kerja dan mengubah hidupnya. For example, an unemployed person, after being inspired to regain consciousness and finally moves to get job, certainly denied but effort again, change the strategy, just keep trying to find a way to get a job and change his life. Nah, tapi ada juga nih yang begitu dengar terus malah sibuk beralasan, sibuk komentar, sibuk cari celah salahnya di mana, sibuk cari kesalahan orang lain, ngomentarin hidup orang lain, berkeluh kesah, baperan, yang gak akan berubah juga hidupnya, tetap aja pengangguran. But some of these are so busy making excuse, busy making comments, busy finding where the fault is, busy picking on someone else's faults, while others are silent and sensitive. His life is just an idol. Jadi, bukan apa yang kamu dengar, tapi apa yang kamu lakukan. Dari apa yang kamu dengar, itu yang membedakan. Hidup memang tidak semudah kata Mary Riana. Tapi kata Mary Riana, walaupun tidak mudah, kamu harus tetap optimis menjalaninya. So, it's not what you hear, but what you do from what you hear that's the difference. Life isn't as easy as Mary Riana says, but Mary Riana says it's not easy to be optimistic about living it.